dakek nah lo, jan dakek nah, In, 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 In. Yalah. Awak dakek, ya, Bang. Ah, tangki ado lakang ka tangki. Ujang! Ah! Kaja tu. Mobil plat merah terbakar. Dah takaja tu dah. Indaknyo ni tadi di ateh tu lah nampak kami kaja ka bawah lah kan. Oh. Tapi lah tadi di bawah je tu. Oh. Ni lah tibo siko indak, ambiak indak tahunyo doh. Ini sudah mati tu. Iyo. Awak panggia tadi, indak didanganyo doh. Tadi kau ah. Deh, ndak tabaka je urang lah. Kacau ni dak. Pus. Iko main dulu, ko. Ah, kalua lah dulu, ah. Lah dari tadi lah, Pak. Dari ateh tadi tu api lah iduik bawah tu. Iyo. Ado bakaja ka bawah lah, ko. 5L88. 5L88. Ah, lansuang. Cek angko. Labiah 2.000, Pak. Nah, mana, mana, Pak? Ya. Ya, ya, mana? Ada, Bang. Ya, Bang, sini. Ado kanai? Ado kanai, ndak? Ya, man, Lina. Ndak, preman tadi nyo tu dah, nyo ado kemon tu lah, Kak, karena api lah mode itu, ah, nak kada nonton. Koto dari ma ko? Dari bukik. Oh. Eh, tu Padang, be. Padang. Padang, ah. Tik masa urang Pertamina nyo racun apinyo banyak lo. Banyak lo, banyak lo aponyo. Tapi kena skor-skor je. Nah, kan Pertamina ni model tu. Itu ni tujuannyo kena jual, ya kan? Iya. Mana? Coba mungkul ni dak, wah. Itulah tangki tu. Macam mana lah? Mungkul boleh dak, lego? Lagi dak, lego? Saya lah tu nyo. Mungkin lah, mungkin lah. Kampung Minyak, kau di Kampung Minyak. Aki tu kan melatih jalan tu. Dah habis aki kan? Bak kabel. Betul langsung dah, gini mah sudah. Iya. Lima tu dah. Ya. 5L88. B. B. Itu dinas pajak. Apa ada orang tu? Dia nak ada pakai tu. Ya. Ya, barang ada keluar. Barang ko lah keluar tadi. Mati tu ketek tadi ko. Cuma racun api nak ada penolong. Kalau ada racun api, lemek tu tadi ko. Alun. Tahan, tahan, tahan lu. Ko ban muko meledak lu, ko lego. Tahan, tahan. Yo habiknyo lah. Anak habik di api mah. Adonyo tu urang dapat lo kalua tu. Kalau ado racun api, tu, main. Ada racun.